Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай-Черкесияны 100 джыллыкъ байрамы бла биргелей урунууда уллу джетишимлеге джетген адамлагъа къырау саугъала берилди. Черкесск шахарны Нарт стадионунда Къарачай-Черкесияны 100 джыл толгъан юбилей къууанчын бардырдыла. Озгъан ыйыкъны солуу кюнлеринде бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да джергили депутатланы сайлауу болду. Балчылыкъ бизни миллетде узакъ ёмюрледен бери келеди, бюгюнлюкде аны асыулугъун кёлтюрюуде кёп иш этиледи. Республиканы 100 джыллыкъ байрамы бла эмда урунууда, окъууда, билим алыуда кёп джылланы ишлеп тургъан, джетишимлеге джетген адамланы талайына республиканы башчысы Темрезланы Рашид къырау саугъала берди. Къарачай-Черкесия къуралгъанлы 100 джыл толгъаны бла биргелей кёп джылланы урунууда, къралгъа къуллукъ этиуде да, билим алыуда, илмуда мийик джетишимлеге джетген адамланы республиканы башчысы Темрезланы Рашид байрам бла алгъышлап, къырау саугъалагъа тыйыншлы кёрдю. Уважаемые земляки, вы настоящие патриоты своей Родины, что особенно важно сейчас, в условиях нового времени и новых вызовов. Я сердечно благодарю вас за созидательный труд и большую самоотдачу. И я уверен, что вместе мы украсим яркими страницами летопись Карачаево-Черкесской Республики как субъекта Российской Федерации. Ещё раз с праздником, со столетием нашей любимой Карачаево-Черкесии! Республиканы эм баш кърал саугъасы «Къарачай-Черкесияны аллында мийик джетишимлери ючюн» деген орден бла республиканы Ара сайлау комиссиясыны тамадасы Абазалыланы Хасанбийни къызы Ларисаны саугъаладыла. Андан сора Къарачай-Черкес кърал университетини профессору, филология илмуланы доктору Джаубаланы Фаинаны, Къарачай-Черкесияны махтаулу илму ишчиси, Росгвардияны бизни республикада бёлюмюню тамадасыны заместители, полицияны полковниги Чомаланы Ансарны джашы Эдуардны, Къарачай-Черкесияны ич ишлерини махтаулу къуллукъчусу Бердиланы Исмайылгъа, Къарачай-Черкесияны махтаулу кърал къуллукъчусу Абрекланы Земфира бла Батчаланы Сусаннагъа да Къарачай-Черкесияны махтаулу медицина ишчиси, Къумушда ветеринар участокну тамадасы Къобанланы Муратха уа Къарачай-Черкесияны махтаулу ветеринар къуллукъчусу, дагъыда аны кибик кёп адамгъа быллай сыйлы атланы бердиле. Бюгюн бизни республикада уллу байрамды. 100 джыл болгъанды республикабызгъа. И быллай кюн меннге уллу награда берилген. Мен аны ючюн бек ыразыма. Бизни республикада миллетибиз кёп джашасын, Аллах саулукъ берсин барына да. Энтда кёп ёмюрлени ма былай бирге болуп, республикабыз болгъан миллетде кёп заман ётдюрюрча Аллах буюрсун. Къууанч кюнде саугъала алгъан адамланы аллында республиканы белгили артистлери джырлап, концерт кёргюздюле. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Республиканы 100 джыллыкъ байрамы эртденбладан башлап ингирге дери Черкесск шахарны Нарт стадионунда эмда Джашил айрымкъанда бардырылды. Андан репортажны Джанкёзланы Медина этеди. Республикан аралыкъны Нарт стадионуна кёп адам келгенди. Бюгюн мында Къарачай-Черкесияны къуралгъанына 100 джыл толгъанына атап, уллу байрам болады. Бютеу къралыбызны регионларындан келген къонакъла, джамагъат-политика къуллукъчуларыны делегациялары, культура-джарыкълыкъ ишлени бардыргъан артистле, урунууну алчылары, дагъыда кёп тюрлю санагъатда ишлеген адамла стадионну толтургъандыла. Келген къонакъланы аллында республиканы 100 джыл толгъаны бла Россия Федерацияны Президентини атындан Шимал Кавказны федерал округуну тамадасы Юрий Чайка алгъышлап, миллетлеге шохлукъ, бирикмеклик теджеди. Россия Федерацияны Правительствосуну председателини заместители Александр Новак да правительствону тамадасы Михаил Мишустинни алгъышлауун айтды. Бери республиканы 100 джыллыгъы бла алгъышларгъа Кавказ республиканы башчылары, регионланы делегациялары да келген эдиле. Къонакъланы аллында Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид да кесини ыразылыгъын билдире сёлешди. Я хочу выразить слова благодарности президенту за укрепление нашей многонациональной страны Российской Федерации и всех субъектов России. Также, конечно, хочу поблагодарить за патриотизм, усердный созидательный труд, за вклад в будущее наших народов и нашей республики. Мы непременно продолжим делать всё для развития нашей родной Карачаево-Черкесии и Российской Федерации, продолжая следовать и укреплять основы дружбы, добрососедства и взаимопонимания. Дорогие жители Карачаево-Черкесии, дорогие земляки, с праздником! Мира, процветания и благополучия всем нам и новых успехов! Бизни республиканы 100 джыллыкъ байрамы бла кёкде космонавтла да алгъышлаб, миллетге шохлукъ, бирикмеклик теджедиле. Сау болсунла, ала да кёкден бизни рахатлыгъыбызны сакълай, къууанчыбызгъа къарайдыла. Къууанчны программасына бизни телевиденияны тамадасы Къазийланы Светлана бла Шикланов Вячеслав бардырдыла. Сахнада кёб тюрлю затланы кёргюзтдюле, тепсеу, джырлау барады, «Эльбрус» атлы халкъ ансамбль кеслерини ариу тепсеулерин кёргюзтдюле. Былайда 100 джылны узагъына республиканы ётген джашауун кёрюрге боллукъду. Москвадан келген белгили джырчыла да, кесибизникиле да джырлаб, келгенлени кёллерин кёлтюрдюле. Концертден бир джары атлаб, республиканы ичинде джашагъан миллетлени джашау болумларын, тюрлю-тюрлю хантларын кёргюзтген кёрмючле ачылгъандыла. Нарт стадионда ариу тизилиб, республиканы ичинде джашагъан миллетлени арбазлары салыннганды. Аланы хар бёлюмюнде бирер миллетни ашы-сууу, бурун заманлада кийген миллет кийимлери, тиширыуланы алтын, кюмюш, суу тартылгъан кямарлары, дагъыда ала кибик ат керекле, джер джюген дегенча затла салыннгандыла. Гитче Къарачай районну администрациясыны культура бёлюмюню тамадасы Байрамукъланы Исламны да бу затлагъа къараб, кёлю кёлтюрюлюбдю. Республикада джашагъан бютеу миллетибизни алгъышлайма ма бу 100 джыллыкъ байрамыбыз бла. Не айтайыкъ? Аллах игисин айтдырсын. Ма быллай къууанчларыбыз, къайдам, ма бюгюн республикабызда беш тюрлю миллет джашайды да, бешиси да былай хоншулукъда, джууукълукъда джашаргъа Аллах насыб берсин, игиликде джашаргъа. Мындан ары да ма бюгюн республикабыз ёсюб келген республикады. Къайдам, не джаны бла да айтылады, иги джаны, хар заты, ишленнген заты, къайдам, спорт джаны да, маданият джаны да, не тюрлю джаны да ёсюб келеди да, къайсы джаны бла да, иги джаны бла айтдырыргъа Аллах насыб берсин. Миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан, къарачай къызланы чепкенлерин тигиб, Москвада халкъла арасы эришиуледе алчы орунлагъа ие болгъан устабыз Хапчаланы Зарема кесини къол ишин келтиргенди былайгъа. Зарема, бюгюн республикагъа 100 джыл толады. Сен да кесинги эм ариу кийимлеринги, къарачай чепкенлеринги алыб келген болса. Алыб келгенме, Мадина. Борону кямары бла, тюймеси бла джарашыб тургъан чепкенлени алыб келгенме. Республикабызгъа Аллах игилик берсин. Эм биринчи алгъышым: тынчлыкълы, къазауатсыз, насыбыбыз бла, намысыбыз бла 100 джылны къарачай миллетни джашарча Аллах алай буюрсун, я Аллах. Хар бир къууанчда да къонакълагъа аш-суу хазырлагъан адетибизге керти бола, Къарачай районундан Хубийланы Аминат миллетибизде этилген хантланы алыб келгенди. Ол кеси айтханнга кёре, былайда салыннган ушхуурланы миллетибизни тюз эки этиб джартысы да джокъду. Къарачай ушхуурланы бир талайын алыб келгенбиз. Къарачайда эм биринчи бисмилла деб къонакъ келсе, айран бла тюбейбиз да, айраныбыз барды. Не тюрлю къурманлыкъда да, къонакъ келсе да, къурманлыкъ этиледи да, ашлауда къурманлыкъ этибиз, ортасында тузлугъу, къуйрукъ бла бауур биширгенде бир тюрлю ушхуур болады. Аллайыбыз бар, тюрлю-тюрлю халваларыбыз барла. Не тюрлю да Къарачайны ханты хычынсыз болмайды да, хычынланы, эт хычыныбыз да бар, гардош хычыныбыз да бар, бышлакъ бюрегибиз бар, бышлагъыбыз бар. Къайдам, гардошубуз, нартюх гырджыныбыз, не тюрлю ушхуурдан да бирер кесек келтире кюрешгенбиз. Быйыл бизни республикабызгъа 100 джыллыгъыны къууанчына келгенибизде, бюгюн Аллах республикабызны къууанчдан айырмасын. Белгили адамларыбыз, онглу адамларыбыз кёбдюле, андан да кёб болсунла. Аллах къыйынлыкъ сынатмасын бизни миллетге. Хаманда къууанчлагъа келиучю болайыкъ. Къарачай джашагъан джуртлада ёсген дарман хасладан этилген шайла, татлы суула, аны кибик таулада, чегетледе ёсген кёгетледен этилген тюрлю-тюрлю вареньела, балдан этилген балхамла, дарманла да бардыла Гитче Къарачай районда «Чайный домик» деген солуу юйде. Аны тамадасы Герикуланы Магомет адамланы саулукъларын сакълаугъа уллу эс бёледи. Республиканы 100 джылына кесибизни продукциябыз бла келгенбиз. Ма былай продукцияны кесибиз этебиз, кесибизни къолларыбыз бла. Ма бюгюннге биз эм кючлю, эм кёб варенье этген бу дунияда бизбиз. Бир джерде этилген варенье бла ассортиментде бизбиз. Ма бюгюннгю кюннге. Андан къалгъан ма былай чайла этебиз. Ма былай урбеч этебиз, джангы линия ачханбыз, варенье для диабетиков. 400-ден кёб Тюрлю-тюрлю затла этебиз кесибиз. Ма бюгюн 100 джыл республикагъа деб турады. Неси барды муну ичинде? Былай подарочный наборла этгенбиз биз. Ма муну ичинде тюбю ханс чайды, подложкасы. Аны бла ма мында алты тюрлю варенье салыныб турады. И эки кесибизни, неме, ханс чайларыбыз. Чай. Ма былай подарочный наборчукъла этгенбиз. Бюгюннге ма былай да бар, и ма алай кишичикле да барла. 100 джыл байрамына республикагъа къуру къууанч излейме, къуру тынчлыкъ излейме, къуру ашхылыкъ излейме. Не игилик бар эсе бу джашауда, не разылыкъ бар эсе, ол разылыкъны кёрейик ма мында джашагъан адамлагъа. Бир-бирибизге шатлыкъ, къууаныб джашарча этсин Аллах бизни. Къууанч кёб заманнга созулду. Алай болса да, къонакъла къарачай, черкес, абаза, ногъай, орус миллетлени арбазларына барыб, кёрмичлеге къарадыла, хантланы татыуларын кёрдюле. Джюреклерибиз джарыкъча, бюгюн кюн да джарыкъды. Сюйген ариу Къарачай-Черкес Республикабызгъа 100 джыл толады. Тышындан кёб къонакъ келгенди да, ала айтханнга кёре да, керти сейирлик хантларыбыз, кёрмичлерибиз, кийимлерибиз барды. Сюйген Къарачай-Черкес Республикам Минги тауну тюбюнде, Къобан сууну джагъасында кёб джылланы рахатлыкъгъа, игиликге, ашхылыкъгъа бёлене джашасын. Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Пятигорский государственный университет приглашает абитуриентов и родителей на День открытых дверей по программам высшего и среднего профессионального образования. Не упустите шанс лично посмотреть университет и пообщаться с его руководителями. Приходите 24 сентября по адресу: город Пятигорск, проспект Калинина, 9. Регистрация в 9:30. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдёт с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. В редакцию на абазинском языке государственной телерадиокомпании «Карачаево-Черкесия» требуется на постоянную работу журналист со знанием абазинского языка. Требования: грамотная речь, как устная, так и письменная. Творческий подход к работе, коммуникабельность. Обращаться по номеру, код города, 8 878 2 22 06 32. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkchr.ru. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Вооружённые силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту — это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Сегодня наши военнослужащие выполняют важнейшие боевые задачи. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Контрактники — это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту — твой выбор. Озгъан ыйых кюн бютеу къралыбыздача бизни республикада да эллеге, шахарлагъа депутатла сайлаула болдула. Аладан толуракъ хапар бизни бериуюбюзде, къарагъыз. Саулай къралыбызда кибик бизни республикада да сайлаула болдула. Ала Къарачай-Черкесияны эллери бла шахарларында депутатлыкъ мандатлары бошалгъан элле бла шахарланы депутатларыны орнуна кандидатларын салгъан адамланы айырыу болду. Бизни республикада Къарачай шахар округ бла Черкесск шахарны, Джюгютей Аягъы, Теберди шахарланы советлерине эмда республиканы ичинде 38 эл советлеге да депутатла сайланнгандыла. Сайлаула болгъан кюн 157 сайлау участокла кеслерини эшиклерин ачып, элчиле бла шахарчыланы чёп атаргъа чакъыргъан. Эртденбла Черкесск шахарда болгъан сайлау участокга чёп атаргъа республиканы башчысы Темрезланы Рашид да барып къошулгъанды. Ара сайлау комиссиядан билдиргенлерине кёре, сайлаула чарпыусуз ётгендиле. Къарачай шахарда ала къалай баргъанларындан хапар айтады сайлау участокну члени Эриккенланы Светлана. Биз бу джол 8 сагъатда ачханбыз участогубузну. Къралны гимнине да тынгылап, алай башлагъанбыз бюгюн ишибизни. Былай ачылгъанлай, адамла да келдиле, адамла да джюрюдюле. Къайдам, джюрюгенлери да иги, къысха-къысха келеле адамла. Атадыла, соралла, къарайла, шарылып сёлешеле, саламларын бередиле, ушакъ этеле да кетеле, алалла да бюллетеньлерин, къайдам. Джаратханнга ушата, амма былай кесибизни адамыбызгъа этерге керекбиз деп да келедиле. Сайлау участокла мында кёпдюле. Аланы хар биринде партияланы келечилери, джамагъат организацияланы, Общественный палатаны адамлары да къарап, закон джорукъ бузулмасын деп къарап тургъандыла. Ишлери адамлагъа этилген джумушха джараулу нени да джарашдыргъандыла. Председательлери да кеси къарап, джарашдырып, адамла кёп келеле, къарт адамла да бар, джаш адамла да бар. Чёп атханлагъа къарап турабыз, бузукъ къайгъы джокъ. Келген адамла, къарт, джаш да бар, къууанып келедиле, кеслерин сайлауларын атып кетедиле. Биз да кёп болгъанларына бек къууанабыз. Республикада сайлаула къурамлы ётгендиле. Озгъан кюнледе болгъан ара сайлау комиссияны тамадасы Абазалланы Лариса айтханнга кёре, бютеу республиканы ичинде болгъан сайлауланы алып айтсакъ, чёп атаргъа республиканы ичинде джашагъан адамланы санындан 63 процент келгенди. Ала 132 703 боладыла. Республикада 157 сайлау участок 11 сентябрда 8 сагъатда адамлагъа эшиклерин кенг ачханды. Къысхача айтыргъа, республиканы ичинде сегиз район бла тёрт шахарны сайлаучулары чёп атыугъа къошулгъандыла. Къарачай шахарда да, Джёгетей Аягъы шахарда, Тебердиде да «Единая Россия» партияны мандатлары кёп болгъандыла. Районланы депутатларына да сайлаула иги баргъандыла. Алада да «Единая Россия» партияны мандатлары кёпдюле. Сайлауланы ахыр болумуна энтда къарала турады. Сайлау комиссияны алкъын иши кёпдю. Чотдаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Балчылыкъ бизни миллетде узакъ ёмюрледен бери келеди. Бюгюнлюкде ана суулугъун кёлтюрюуде кёп иш этиледи. Аны юсюнден хапар айтабыз эндиги сюжетде. Къарачайда бурун заманладан бери келген халкъ айтыу, «Бал бла джауча джарашхан» деп, ол керти болгъанына шагъатлыкъ этген затла дунияда кёпдюле. Ёзденлени Джамал да алай джаратып ишлеп келеди бютеу джашауун балчылыкъда. Иги да дейсе, бал дарманды. Кеси да татлы болгъан бла бирге, гитчеден башлап уллугъа дерицин анга узалып къабаргъа излемеген болмаз дерчады. Ёзденлени Ахматны джашы Джамал школну бошагъандан сора Гитче Къарачай районда Первомай совхоз-техникумгъа кирип, окъууну бошайды. Аны алайдан Нарсана шахарны балчылыкъ совхозуна ишлерге джибередиле. Ол джаш адам огъай деп айталмайды, ол усталыкъгъа окъумагъанма деп айтса да, тамадала айтханны этеди. Ишлей тургъанлай Москвада эл мюлк институтха кирип, заочно балчылыкъ усталыкъны алады. Ол кёзюуде 180 бал четеннге къарап, джигерликни кёргюзтеди. Ол талай кере алчылыкъны алып, ВДНХ-ны алтын медалына тыйыншлы болады. Артда, 90-чы джыллада, Россияны махтаулу эл мюлк къуллукъчусу деген атха да тыйыншлы кёредиле аны. Бюгюнлюкде да Джамал 50 джылгъа джууукъну ишлесе да, балчылыкъда кесини сюйген ишин къоймагъан. Юйдегиси бла урунады. Джаш адамлагъа да ишни табын кёргюзтеди. Алай а ариу табигъатыбызгъа джара тюшюрген адамла кёп болгъандыла. Чегетни кеседиле, от саладыла. Адамла ол затха бир кесек эс бёлюп аз этселе, джуртубузну сакъласала, иги боллукъ эди, дейди. Мен чибинле бла былайда тургъаныма талай джылла болуп баралла. Табигъатны орнуна, ол юсюнде, ичинде бир кесине орун табып джашар ючюннге бизни миллет бир кесек кесин башха тюрлюрек джюрютеди. Ташын, сууун, агъачын. Къайтып келип, ташын джалап, сууун ичип турсакъ да деп, къайтып келип, бюгюнлюкде мындан ары киши джашамай, последний немеде джашагъанча кеслерин алай джюрютген адамла барла. Кёп затны биле тургъанлай, ангылай тургъанлайларына иги немени этер орнуна аманны этип да къоябыз. Ичибизде аллайларыбыз да барды. В основном мени былайда тургъан кёзюуюмде бир-эки кере от тыгъып, болгъан затны кюйдюрюп къойгъанла. Ма мен аны ар джандан башлап, индиш аягъындан башлап, Джаланкъолгъа дери джер-джерде ханс урлукъ атып тургъанма. Белый донникни да, фацелияны да, жёлтый донникни да. Не кесин от тыгъылса, экинчи ала бери восстанавливаться эталмайла. Тамырлары бла кюйюп къалалла. Ол затха эс бёлюп, кесек табигъатха иги къарасала, разыйым. Туугъан джерибизни, джуртубузну табигъаты бек ариуду. Аны четенлеринде, тауларында ёсген дарман хансладан алыннган балны адамланы саулукъларын бегитирге себеплиги бек уллуду. Адамла сансыз этип къоймай, балны алып, хант ашаучу столларындан къурутмай турургъа керекдиле. Ол кёп затха джарайды. Артыкъ да бек джел аурууланы, джюрекге, адамны хатхусуна джарайды. Бал чибинлени тутуп, хайыр кёреме деп, къуралып, джангы къурагъан, къурап ишлей тургъан адамла, барыгъызгъа да салам. Тутхандан ары башха тууар болсун, мал болсун, ат, не зат болса да, аны ол джеринге кёре, породасына кёре, къаллайды, неден джаратылгъан, къалайгъа джарарыкъ деп, анга сагъыш этип къурай туругъуз чибинлени. Ол бири. Экинчиси, заманында, бусагъатда ауруулары кёпдю, заманында къарап, дарманланы заманында эте билирге керекди. Бир къауум дарманланы алып, в основном джаз башында иги ангыламагъанлай этип къоябыз кёбюбюз. Бир къауум дарманланы джазылып тургъан окъургъа да заманлары болмай, бир затла этип барып туралла. Хар дарманны определённый немелери барды. Къачан салыргъа керекди, нелле бир действовать этеди, балда къаллай бир къалады, таракъланы ичлеринде къаллай бир къалады, четенлени ичинде къаллай бир къалады, ол срок действиясы дарманны, хар нени, анга эс бёле туругъуз. Сора чайкъагъан балыгъызны чайкъарынгы аллы бла хотя бы бир 20-25 кюнню дарман болмазгъа керекди. бал таза болур ючюн. Ол бири, экинчиси, бир-биринге уважениягъыз болургъа керекди. Бир къауум адам алай бир джерде бири сюелиб турса, барыб аны къатына къошулургъа керекди. Анда да зат джокъду, бир-биринге сыйын кёре билирге керексиз. Билген билмегенине айтыб, сен алайыракъ этмейсе, былайыракъ этесе. Заманда кёче билирге керекди. Къайры кёчгенинги ангыларгъа керексе. Биринчиси, чибинни тынчлыгъы иги джерге, аяз бек урмагъан джерде. Кёб немелери болады. Былай къараб, эсгериб, алай сала билирге керекди. Аяз да болмай, ол да болмай. Заманында хар несин ёсдюрюб, джангы къауузла салыб, вощина салыб, джангыдан ёсдюрмесенг, чибинлеринг гитчечикле боллукъла. Ауруула да, немеле да ячейкаларында, немелеринде къалыб кетеди аланы. Алагъа да эс бёлюгюз. Бек тилерим, бир-биринге сыйыгъызны кёрюб, бир-биринги тартыб, бир-биринге болушуругъузну излейме. Бюгюнлюкде ёсюб келген тёлюню да бу ишге юрете, Джамал юйдегиси бла бирге ишлейди. Аланы да бу санагъатха тартады. Тау балны татыуу да, саулукъгъа джарагъаны да игиди. Аны себебли джыл сайын да Къарачай ёзенде бал чибинлерин да алыб келиб, къош салыб турады. Балны юсюнден, тазалыгъындан, къаллай болгъанындан кёб сёзле джюрюйле, кёб тюрлю аллынга неме барды. Мен ангылагъаннга, мен да бир талай джылны муну бла кюрешеме, мен билгеними ангылатайым сизге. Эм игиси, биринчиси, иманы бла немеси болгъан, таныгъан адамынгдан алгъанынг иги. Экинчиси, аллай неменг болмаса, бир гитче немечикни аласа, къагъыт кусокчукъгъа балны ма былай алыб, ма бу бир капель боллукъ дегенинг, ма былай агъызгъан этесе бир точкачыкъгъа. Ма ол точкачыкъгъа бир 5 минутну затны башха джерде сюйсенг, къалай болса да сакълаб тур, или башха балладан да ал да аны къатына сал да бар, тамыз да ма былай. Ма ол бал ол сыпатдай туруб турургъа керекди. Ол тёгереги джалыныб, былай суу джугъу болуб тебресе тёгереги, или бу бал чачылыб къалса, былай джайылыб, аны не пишген бал тюлдю, не къошагъы барды. Или бижмеген балны замансызлай сата туралла. Мен ангылагъан ол. Джолда Учкуланнга бара Къызыл кёпюрню къатында талада орналгъанды Джамалны бал чибинлери. Бери келгенле аны къошуна джол салыучандыла. Не ючюн десенг, аны балы керти балды, дарманды, дейдиле. Чотсаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къачхы кюнле кетип, кюнню иссилиги кете барады. Кюндюз орта тергеу бла 18-20 градус джылы болса да, кече 5-7 градус болуп, сууукъгъа тартырыкъды. Таулада джангур джауады. Кюндюз 15-17 градус болса да, кече 5-6 градусха дери тюшеди. Черкесск шахарда кюн булутлуду, аз-аз джауарыкъды. Хауаны джылылыгъы 18-19 градусха дери джетеди. Кече андан сууукъду, 9-10 градус боллукъду. Тамбладан башлап, ыйыкъны аягъына дери кюн ачыллыкъды, джылы боллукъду. Бу кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары отдан, суудан кеслерин сакъларгъа чакъырадыла.